Ný forysta Vinstri grænna svarar ekki hvort hún styður tillögum stjórnarslit. Svandís Svavarsdóttir fékk ekki mótframboð í formannssætið. Hún segir að tillagan gæti breyst. Guðmundur Ingi Guðbrandsson var kjörinn varaformaður á ný með yfirburðum. Yfir milljón manns hafa misst heimili sín í Líbanon eftir árásir Ísraelsmanna. Aukinn þungi hefur verið settur á árásir í Beirút og fleiri leiðtogar Hamas og Hezbollah hafa verið drepnir. Samstöðugöngur voru haldnar víða heim í dag til stuðnings Palestínu. Hér á Íslandi kom fólk saman við bandaríska sendiráðið þar sem rauðri málingu var slett á vegg í mótmælaskyni. Danir hafa aukið löggæslu við landamærin eftir að hryðjuverkarannsókn hófst á sprengju árás við sendiráð Ísraels í Danmörku á miðvikudag. Tveir svíjar eru í haldi vegna hennar. Áhugakonum sögu franskra sjómanna á Vestfjörðum hefur sett upp sýningu í stofunni heima hjá sér og býður ferðamenn velkomna. Frakkar eru tíðir gestir, hún lætur það ekki stöðva sig að tala varla stakt orð í frönsku. Gott kvöld. Svandís Svavarsdóttir nýr formaður Vinstrihreyfingarinnar græns framboðs. Hún var ein í kjöri og hlaut 97% atkvæða landsfundargesta. Hún segist þakklát fyrir stuðningin og ekki sé eftir nokkra bíða með að endurheimta fylgið. Þannig að nú ekkert annað að gera heldur en að bretta upp ermarnar og taka til við verkefnin og ég geri það fyrir að við í nýrri stjórn fundum strax á morgun og leggjum plan. Flokkur mæli sem kunnugt mjög lágt í könnunum. Svandi segir ljóst að það ekkert áhlaupsverk að snúa fylginu við, en það gildi að snúa bökum saman og vera í stuði. Flokkurinn hafi sérstuði eins og málaflokkum, umhverfisvernd, jafnréttismálum og fleirum. Hún hlakki til að takast á við það með nýrri forystu. Nefni nýja forystu, það kannski ekki mikil endurnýjun í formennsku og varaformennsku að því leiti þið eru þarna tveir ráðherrar sem hafi setið í þessari ríkisstjórn sem er ekki vinsæl í flokknum öllum í 7 ár. Það trúverðugt svona veganest inn í einhverja breytingar eða endurnýja? Já, við höfum tekið bara mikið þátt hér í þessari umræðu sem að hefur verið mjög aðkallandi hér á þessum landsfundi, bæði í gær og í dag, sem að fjallar það að við förum að nálgast þann tímapunkt að það sé komið að kosningum og það þýðir það að þegar við sjáum bæði að okkar umboð fyrir dvínandi gagnvart kjósendum í skoðanakönnunum og að svona úthaldið að þolgæðið er á undanhaldi hjá okkur félögum að það vilji til þess að gefa þessu samstarfi svona, já við getum sagt kannski rautt flagg. Óttast ekki að kjósendur hugsi sami grautir í sömu skál? Nei, við Mummi náttúrulega höfum unnið saman og unnið vel saman í þessari ríkisstjórn en við erum bæði mjög miklu grasrótar sinnar þannig að við höfum viljum vera mjög nálægt grasrótinni. Það það sem einkennir Vafki að það þessi svona öfluga grasrót og mikið samtal. Við þurfum líka bara að gæta að því að missa ekki þau tengsl. Nýkjörinn varaformaður hefur sagt að horfa í frá miðju til vinstri í næsta ríkisstjórnarsamstarfi. Svandi segir langt í næstu ríkisstjórnarmyndun en eðlilegt sé að horfa til flokka sem hafi svipaða sín. Á morgun verða greita atkvæði að slíta ríkisstjórnarsamstarfi. Sú ályktun, hún, eins og þú segir, hún kemur til afgreiðslu morgun og það eru ýmsar breytingatillögur sem hafa borist. Þannig að við verðum að leyfa fundunum að vinna úr því, þannig að það ekki endilega víst að hún muni ganga til atkvæða nákvæmlega eins og hún var lögð fram fyrst, þannig að fundurinn verður að fá næði til þess að klára málið á morgun og þá byggjum við á niðurstöðu landsfundar eins og okkur ber gera. Eina embættið sem var slegist á fundinum var varaformannsembættið. Tvö gáfu kost á sér, annars vegar Guðmundur Ingi Guðbrandsson félagsmálaráðherra sem hafði verið varaformaður frá 2019 þar til hann tók tímabundið við formennskun í vor. Hins vegar Jóti Skúladóttir sem hefur setið á Alþingi fyrir Vafki í 3 ár. Guðmundur Ingi hlaut 145 atkvæði í kjörinu eða 82% og Jódís 27 atkvæði eða 15%. 4 atkvæði voru auð. Guðmundur Ingi verður því varaformaður flokksins á ný. En það ærið verkefni framundan fyrir nýja forystu. Hefði verið nauðsynleg frekari endurnýjun á þínu mati til að svona, eða ferskir vindar? Já, það þá alltaf nóg sent núna. En ég held að við Svandís sem að bæði erum ágætlega reyndi í pólitík. Við séum bara mjög gott heimi. Við höfum bæði reynslu af félagslegum málunum og við höfum bæði reynslu af umhverfismálunum og við förum samhent inn í þetta verkefni sem er stórt og auðmjúk göngum við í það.
Það er bratt að fara gegn sitjandi formanni og fyrirverandi varaformanni og sitjandi ráðherra. En ég hef trúað því að mitt framboð hafi skipt máli. Ég hafði mína kosningabartu þannig, ég laði áherslu á lýðræðisleg vinnubrögði hreyfingunni og ég vona innilega að nýkjörum forysta sem ég stið hafi tekið sumt af því sem ég hafði fram að færa í veganesti inn í framtíðina. Nú verður það greitt atkvæði þekkta ályktun á morgun hvort þegar að slíta stjórnarsamstarfinu. Gefur upp þín afstöðu? Við ræddum þetta meðal annars hér í morgun og áttum mjög heiðarlegt og gott samtal þetta félagarnir. Og núna kemur þessi tillaga til afgreiðslu á morgun og við skulum bara sjá hvað gerist þar. Út í heim. Ísraelsmenn segjast hafa fellt leiðtoga Hezbollah og Hamas í árásum í Líbanon undanfarinn sólarhring. Þeir undirbúa nú svar við eldflaugaárás Írana fyrr í vikunni. Yfir milljón hefur misst heimili sín í Líbanon eftir árásir Ísraelsmanna. Ísraelsher hefur gert fjölda loftárása í Beirút í dag auk þess að halda áfram landhernaði í suður Líbanon. Ísraelsmenn segjast hafa fellt tvo leiðtoga Hamas í landinu þar af annan í Trípoli í norðurhluta landsins. Þá segjast Ísraelsmenn hafa fellt manninn sem átti að taka við sem leiðtogi Hezbollah af Hassan Nasrallah sem var drepinn helgina. Hezbollah samtökin hafa svarað með eldflaugaárásum yfir til norður Ísrael. Ísraelsmenn birtu að auki myndskeið sem á að sýna vopnabirðir í venjulegri íbúð í Líbanon. En allt þetta er dýrkeypt fyrir almenna borgara. Rúm milljón hefur míst heimili sín í Líbanon. Yfir 200.000 hafa flúið til Sýrlands og nú þarf að fara fótgangandi eftir að Ísraelsmenn sprengdu aðalveginn þar á milli. Og fjöldi heimilislausra í Beirút þarf að hafast við í tjöldum. Það eru líka skiptar skoðanir meðal almennings í Beirút stríðið. It will be good for Lebanon definitely because we've been suffering for years and years now from the power of Hezbollah controlling everything in the country everything. ولا ظهرنا فزعانين من اسرائيل ابدا لانه اسرائيل ما بتخوف بس راجعين على بيوتنا ومرفعين راسنا ومنتصرين باذن الله. Ísraelsmenn boðuðu í dag að eldflaugaárás Írana á þriðjudag yrði svarað. Hvenær og á hvaða hátt hefur ekki verið gefið upp. Nokkur fjöldi fólks kom saman fyrir utan bandaríska sendiráðið í dag til þess að taka þátt í samstöðugöngu til stuðnings Palestínu. Stjórnarformaður félagsins Íslands-Palestína segir að bandaríkin séu samsek þjóðarmorð í Palestínu. Víða heim voru farnar samstöðugöngur til stuðnings Palestínu í tilefni þess að á mánudag eitt ár liðið frá árásum Hamas á Ísrael þar sem yfir 1000 voru drepinn og 250 hneft í gíslingu. Hátt í 42.000 manns hafa verið drepinn í hernaðar aðgerðum Ísraels á Gaza eftir það, tugir þúsunda særst og 100.000 hrakist frá heimilum sínum. Hér á landi kom fólk saman á Akureyri og í Reykjavík, þar sem gengið var frá bandaríska sendiráðinu. Við erum að mótmæla heilu ári af þjóðarmorði á Gaza sem Ísrael búið að vera að framkvæma og við viljum bara fá aðgerðir frá ríkisstjórninni og öllum heiminum. Bandaríkin eru samsek í þjóðmorðinu í Palestínu. Þjóðmorðið í Palestínu framkvæmt með vopnum frá Bandaríkjunum og leið og Bandaríkin hætt að senda Ísrael frívopn eða ókeypisvopn að þá stöðvast þjóðmorðið. Mikill fjöldi fólks tók þátt og var krafan skýr. Rétt eftir að gangan fór af stað var rauðri málingu slett á vegg sendiráðsins og grindverki hrint koll. Að sögn lögreglu var engin handtekin vegna þessa. Því næst héldu mótmælendur niður laugarveg en í tilkynningu frá lögreglu kemur fram að þeir hafi heft för lögreglubíl sem var á leið að sinna umferðarslysi. Lögreglan gagnrýnir þetta og segir mikilvægt að gangandi vegfarendur virði lögreglu í forgangsakstri. Gangan endað á Austurvelli þar sem samstöðufundur var haldin. Mér blöskrar framferði stjórnvalda Ísrael gegn palestínsku þjóðinni og aðgerðaleysi annarra stjórnvalda í heiminum til að stoppa þessa hörmungalla. Til að mótmæla þjóðarmorði Ísrael bæði á Gaza og í Líbanon og berjast fyrir því að börn þar fáir jafn örugg og mín börn. Asil Al-Masri, 18 ára stúlka sem kom til landsins frá Palestínu í byrjun árs, ávarpaði mótmælendur. Hún segist þakklátt íslensku þjóðinni.
I feel like it's very important to show support of the Palestinian people because they have been like through a lot of things and they're still going through a lot of things there and it's a very bad situation. So I think it's a very nice thing from Icelandic people. Danska ríkislögreglan tilkynnti í dag að tveir svíjar sem sprengdu handsprengjur nærri ísraelska sendiráðinu í Kaupmannahöfnum helgina væri grunaðir hryðjuverk. Lögreglan staðfesti jafnframt að árásin sem var gerð á miðvikudag hafi beinst að sendiráðinu. Peter Ekebjerg, yfirlögregluþjónn hjá ríkislögreglustjóra, sagði við danska ríkisútvarpið í dag að þetta staðfesti að hryðjuverkaógnin gegn Danmörku væri alvarleg. Löggæsla hefur verið aukin við landamærin bæði við Eyrarsundsbrúna sem liggur til Svíþjóðar og við landamærin að Þýskalandi. Hallgrímur, þessar auknu ráðstafanir í Danmörku, hvað þýða það raunverulega? Já, danska lögreglan hefur sagt að þeir sem að keyra landamærin, þeir megi búast við að taka lengri tíma en venjulega og þessu þá sérstaklega beint til fólk sem býr í öðru landinu en starfar í hinu sem nokkuð sérstaklega í Danmörku, milli Danmörku og Svíþjóðar. Það líka verið að boða auknar öryggisástafanir gagnvart ferjum sem koma til Danmörkur, þá væntanlega búast við aukinni leit í þeim. Það ekkert sem bendir til þess að þetta hafi nein áhrif á flug og það ekki í raun og verið að auka almennar hindranir á för fólks umfram þessa auknu löggæslu. En hefur hryðjuverkaógn í Danmörku, hefur hún eitthvað aukist? Í raun og veru ekki. Hættust í vegna hryðjuverka hefur verið nokkuð hátt í nokkuð tíma á fjórða stigi af fimm mögulegum. Menn líta kannski meira á þetta sem kannski staðfestingu á því að þessi ógn sé til staðar í Danmörku og það sé ástæða til að bregðast við í samræmi við það. Þetta eru bæði lögregla og stjórnvöld sammála. Der nogle meget unge svenske gerningspersoner, som altså rejser her til Danmark for at gennemføre kriminalitet. Nogle gange det som led i en bandekonflikt, og andre gange så der måske noget, hvor der et ideologisk forsæt. Det er særdeles bekymrende udvikling i trusselsbilledet. Nu skal jeg selvfølgelig sige, at det her er en sag, der stadig bliver efterforsket, så vi ved ikke, hvad de nærmere omstændigheder er lige her. Men det understreger situationens alvor, der tilsyneladende er et stort og bredt rekrutteringsgrundlag af helt unge svenskere, som er villige til at udføre meget, meget grov kriminalitet. Hingað heim, yfirlæknir bólusetninga hjá sóttvarnalækni segir að fólk þar á bæ hafi verið slegið yfir því hve mikið dræmari þáttaka var í bólusetningum gegn influensu síðasta vetur en veturinn á undan. Fyrir utan meiri veikindi og andlát eigur dræm þáttaka álag á spítölum. Flensubólusetningar hafin hjá heilsugæslunni. Áhættuhópar sem eru kvattir til að þykja influensu bólusetningu eru 60 ára og eldri, 4 ára og niður í hálfsáskömmul börn, barnshafandi konur, heilbrigðisstarfsmenn og börn og fullorðnir með undirliggjandi sjúkdóma. Þá geta þessir hópar, fyrir utan hálfs til 4 ára börnin, farið í COVID-bólusetningu á sama tíma. Við vorum svolítið slegin yfir því hvaða var mikið dræmari þáttakan bæði influensu og COVID-bólusetningunum síðasta vetur heldur en veturinn þar á undan. Og einnig bara höfum við skoðað gögnin fyrir síðasta vetur og svona fyrir COVID-tíman og það mjög sláandi hvað COVID eigur mikið bara álagið af öndunarfæra sýkingum á spítalann og það hægt að draga úr þessu álagi með bættum bólusetningar þáttöku hjá þeim sem að helst ætti að þykja það. Þáttaka í flensubólusetningum lagaði svolítið í kórnuveru faraldrinum en datt svo niður. Hlutfallið síðasta haust í influensubólusetningu hjá 60 ára eldri var í kringu 47% en við myndum milja væri í kringu 70%. Þá virkilega getum við haft áhrif á álagið á spítalum og auðvitað náttúrulega bara á veikindi og andlát hjá þessum aldurshópi. Hægt að bóka tíma í bólusetningu á heilsuvera.is og fá bólusetningu á heilsugæslustöðum. Sum apótek og margir vinnustaðir bjóða líka upp á bólusetningu. Með því að láta bólusetja sig dregur fólk úr smitdreifingu og álagi á spítölunum sem nóg fyrir. Þegar að fólk þykir ekki bólusetninguna þá bara meiri veikindi og þar með meiri fylgikvillar og meiri vandamál í kjölfarið og því miður fleiri andlát. Donald Trump heldur í kvöld kosningafund í Pennsylvaníu á staðnum þar sem reynt var að ráðan af dögum í júlí. Báðir frambjóðendur í forsetakosningunum í Bandaríkjunum leggja höfuð áherslu á sveifluríkin þar sem úrslitin ráðast.
Kannanir hafa verið svipaðar undanfarnar vikur. Samantekt 538 Politics sýnir Kamilu Harris með örlítið forskot á landsvísu. Hún með 48,4%, Donald Trump með 45,9%. En það sem skiptir mestu máli eru sveifluríkin og þar fylgið mjög jafnt. Harris með naumt forskot í Pennsylvania, Nevada, Michigan og Wisconsin en Trump með forystu í Norður Karolínu, Georgíu og Arizona. Báðir frambjóðendur herja nú á þessi sveifluríki. Í gær var Trump í Norður Karolínu á samkomu sem margir hermenn sóttu. Bad economy, you talk about all of the costs and the costs are so bad. To me, the worst is the border because it's like what they're doing is they're destroying our country. And it's not easy. We're going to get them out. Kamala Harris hélt kosningafund í Michigan. America lost nearly 200,000 manufacturing jobs when he was president. Including tens of thousands of jobs in Michigan. And those losses started before the pandemic. Fundahöldin halda áfram. Trump heldur kosningafund í Butler í Pennsylvania í kvöld, þar sem reynt var að ráða hann af dögum í júlí. Hann nýtur mikil stuðnings í bænum og varningur tengdur honum hefur selst vel þar. This is probably going to be single-handedly probably the biggest political rally in, you know, United States history. You know, history is going to be made tomorrow when he gets up there and speak. Og sumir ganga sérstaklega langt í aðdáun sinni. They call it the Superman Trump because he had his hands pulling his jacket back and there was a big T on his chest. Núverandi Bandaríkjaforseti hefur hins vegar áhyggjur af viðbrögðunum fari svo að Trump tapi. The vice presidential Republican candidate did not say he'd accept the outcome of the election. They haven't even accepted the outcome of the last election. So I'm concerned about what they're going to do. Bændur á Refstað í Vopnafirði dóu ekki ráðalausir þegar sláturhúsin í firðinum var lokað. Þeir breyttu gömlu fjósi í sitt eigið sláturhús og heimavirkjun knýr fristigeymslu. Við hittum mæðginin Skúla og Gíslínu í nýja sláturhúsinu. Skúli ekki ókunnugur slátrun, en hann vann fyrir sláturfélag Vopnfirðinga í 35 ár. Fyrsti sláturdagurinn á Refstað er afstaðin, en þau hafa leyfi til að slátra 100 lömbum á dag. Þau eru aflífuð með rafmagni og svo tekur við hangandi fláning. Innmaturinn tekin, skrokkurinn verkaður, keldur og fristur. Þetta breytir kannski mestu fyrir mig sjálfan en ég líka þjónustu tvo stóra ferðaþjónustu bændur sem eru að taka sitt kjöt fyrir helsássölu að því ég get gengt kjötið allt árið og bændur í Vopnafirði sem vilja að sitt kjöt væri stutt og vilja taka sína heimtöku gegn hjá mér og það verða nokkur aðilar sem að verði því. Að halda í það eftir að sláturfélag Vopnfirðinga lokaði að geta slátrað fénu í Vopnafirði og tekið það heim hérna, minkar flutningsleiðir, mannast þyrst að fara á Húsavík eða Kópasker eða lengra. Athygli vekur að þau reka nokkuð stóra fristigeymslu fyrir kjötið sem ætti að vera ómögulegt vegna þess hver rafmagnsreikningurinn hár til sveita. En bæjarlækurinn í stærri kantinum og var virkjaður fyrir tæpum 20 árum. Fristigeymslan á Refstað skapar ekki síður möguleika fyrir bændurna en sláturhúsið. Nú má afgreiða kjötið eftir þörfum allt árið. Hérna mun vera möguleiki á því fyrir bæði bændur og neytendur að fá kjötið úrbeinað eða sagað eftir óskum. Mun stuðla á því að eins og ferðaþjónustu bændinir geti markasett sitt kjöt betur. Frá Vopnafirði vestur á firði því í heimahúsi á Patreksfirði geta gestir kynnt sér sögu franskra sjómanna á Vestfjörðum. Húsráðandi segir að vera þeirra á Vestfjörðum hafi nánast gleymst. Áhugin kviknaði þegar þau hjónin aðstoðuðu franskan kunningja í leitað upplýsingum útgerðarsögu fjölskyldu hans á Íslandsmiðum. Þeir fundu í svo kallari vatnirabúð hérna á Patró. Þeir fundu gamla reikninga frá 1909, handskrifaða. Reikningarnir voru skrifaðir á frönsku. Undir aldamótin voru samskiptin svo mikil að í skólum var kennt franska, ekki enska. Ég fór nú að svona tala við eldra fólk hérna og þá fór ég að fá fransmannasögur. María hefur skrásett strandstaði og grafir þeirra sem fórust í rúm 30 ár. Í stofunni má sjá franskan pening sem fannst meðan Kristján Eldjárn var þjóðminjavörður. Í bréfinu frá Kristjáni stendur að þetta sé ekki sérlega verðmætur peningur, en sérstaklega góðu minjagripur frá tíð frönsku fiskimennana.
María segir sjómennina hafa komið í skólan og kennt börnum vísur og leiki. Svo voru þeir að kenna þeim að hoppa, ég býst við að það hafa verið að hoppa í París, sko, því að annars myndið ekki heita París. María býður áhuga sama velkomna á heimili sitt. Ég hef nú ekki gert mikið af því að auglýsa mig, en ég er í aldrei þremur svona ferðahandbókum út í Frakklandi og það kemur fólk hérna sem talar eiginlega enga ensku og ég tala ekki frönsku. Fjölskyldan kippir sér ekki upp við sýninguna í stofunni. Einhver staðar verði hún þó að draga mörkin. Ég saumaði einu sinni sjóhatt og hérna, ég setti ekki grút í hann, sko. Því að ef að það hefði verið þá hefði fjölskyldan endarlega flutt út, sko. Og þá var veðri. Keimlíkt veður á morgun og einnig á mánudag, þá ferð þú að draga úr vindi. Hiti yfir daginn frá frostmarki í innsveitum norðaustanlands upp í 10 stig suðvestan til. Hrafn Guðmundsson veðurfræðingur fer nánar yfir horfur næstu daga að loknum íþróttafréttum sem Þorkell Gunnar Sigurbjörnsson sér í kvöld. Spennan var gríðarleg þegar 2 sigursælustu kvennalið landsins í fótbolta, Valur og Breiðablik, mættust í hreinum úrslitaleikum Íslandsmeistaratitilinn nú síðdegis. Fallbaráttan í bestu deild karla í algleymingi. 3 efstu lið ensku úrvalsdeildarinnar í fótbolta áttu öll leiki í dag. Og svo er það Ameríkubikarinn í siglingum, ásamt fleiru, í íþróttum hér eftir fréttir. Þá skulum við fara yfir helstu atriði þessa fréttatíma. Ný forysta Vinstri grænna svarar ekki hvort hún styður tillögum stjórnarslit. Svandís Svavarsdóttir fékk ekki mótframboð í formannssætið. Hún segir að tillagan gæti breyst. Guðmundur Ingi Guðbrandsson var kjörinn varaformaður á ný með yfirburð. Yfir 1 milljón manns hafa misst heimili sín í Líbanon eftir árásir Ísraelsmanna. Aukinn þungi hefur verið settur á árásir í Beirút og fleiri leiðtogar Hamas og Hezbollah hafa verið drepnir. Samstöðugöngur voru haldnar víða heim í dag til stuðnings Palestínu. Hér á Íslandi kom fólk saman við bandaríska sendiráðið þar sem rauðri málingu var slett á vegg í mótmælaskyni. Danir hafa aukið löggæslu við landamærin eftir að hryðjuverkarannsókn hófst og sprengju árás við sendiráð Ísraels í Danmörku á miðvikudag. 2 Svíar eru í haldi vegna hennar. Áhuga kona sögu franskra sjómanna á vestjörðum hefur sett upp sýningu í stofunni heima hjá sér og býður ferðamenn velkomna. Frakkar eru tíðir gestir og hún lætur það ekki stöðva sig að tala varla stakt orði í frönsku. Næstu fréttir verða sagðar í útvarpi klukkan 10 í kvöld og rúf.is má nálgast allar helstu fréttirnar á íslensku, ensku og pólsku. Hægt að senda fréttastofu ábendingar á netfangið fréttir hjá rúf.is. En þessum fréttatíma lokið, verið sæl og njótið kvöldsins. Á RÚF í kvöld. Hetti